Ho girato il fratello di Giovanni No dai figa Gianni Giovanni di a po- Ehi Giovanni si scusa Figa cos'hai da vendermi oggi? Oh il tartufo da duetti Gli schiaffano il culo No figa porca ma- Tartuffi li ho già mangiati basta Tanto ciao No dai figa oggi volevo andare a to- Con il mio amico Piero ma non c'è Ma no dai figa oggi devo andare a casa mia e devo bere il vino Ma no dai figa quanto è buono sto vino Aiutato ubriaco vino buono Ma no dai figa signora mi di la sua sigaretta E la madonna a me che gli ho chiesto la sigaretta non è che gli ho chiesto tanto No dai figa ho fatto un casino adesso Piero si incazzerà tantissimo Vaffanculo dai va là Madonna di dio ca- Mi sa che è meglio che vado a riposare perché sono troppo ubriaco No figa non è che quel pallo te lo puoi infilare nel cu-